Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno Nkhani Mawa Times TTV. Muli ndine Chisomo Chihana wapoyamba nayi mitu yake. Boma lapempha aphunzitsi kuti asayambirenso kunyanyira ntchito. Nthawi yobayitsira katemera wa COVID-19 ayiwonjezera. Munkhani zina alimi ambiri akhudzidwa ndi ng'amba m'boma la Blantyre. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri, tateni tikhale limodzi. Nkhani yathu yoyamba, boma lapempha aphunzitsi a msukulu zake kuti adekhe posathamangira kunyanyira ntchito ponena kuti ilo layika ndondomeko zabwino zofuna kutukula umoyo wawo. Wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro amadalitso Kambauwo Chilima ati aphunzitsi sakuyenera kumalimbana ndi zinthu zimene sizingathetse mavuto awo, koma kuti agwire ntchito ndi boma polimbana ndi mavuto amene akuwakhudza kwambiri. Izi zikudza pamene bungwe la aphunzitsi la Teachers Union of Malawi TUM lati aphunzitsi atayambiranso kunyanyira ntchito kamba kakuti masiku 7 amene anapereka kuboma kuti liyambe kuwapatsa malawansi a COVID-19 atha. Kuchokera ku Mzuzu Samkalimira ali ndi zambiri. Wachiwiri kwa nduna zamaphunziro Chilima anena izi pomwe anakendera sukulu za primary za Ezondweni komanso Ngazi kumpoto kwa boma la Mzimba pomwe anakadzionera okha mavuto omwe aphunzitsi komanso ana sukulu akumana nawo. Chilima anena kuti boma limalemekeza mavuto omwe aphunzitsi akumana nawo, ndipo anena kuti boma silikuyang'anira pasi pempho la aphunzitsi la ndalama za ukadzi wotche. Andunawa kenaka anena kuti mpofuna kwambiri kunena kuti boma lithetse mavuto omwe aphunzitsi akumana nawo mu mbali zonse, osati kudzera mu njira zachidule zomwe ndi zosakhalitsa pothetsa mavutowa. Mawachita value timawakonda chifukwa mwina chithunzithunzi chimene chisamakhala nacho andikuti adzionera kuti akamadandaula muja ifenso tikwamvetsa chifukwa munthu pa ntchito umakhala ndi zina zake zimene umayembekezera koma zimatengeranso ndi chimene amene akulemba ntchito chimene angakwanitse kukupangira. Koma kwambiri ndimathandauzaso kuti adziwaonera kuti kubomako kuli maplani aakulu ofuna kuwayang'anira package yawo moyenerera amene imayenera kukhalira, kuwalimbikitsa magwidwe a ntchito komanso kuwapatsa zofunikira zipangizo zimene zikawathandize kugwira ntchito, chifukwa ntchito nthawi zina mwina simakhala mwina malipiro okha koma package. Monga tikudziwa kuti kuli mavuto a nyumba za aziphunzitsi mwina azikhalanso ndi nyumba zabwino, azikhalanso kuti kulandira ma promotion mu nthawi yake komanso ma promotion abwino, komanso kuti aziphunzitsi aziphunziranso kumene ma training. Komano mfumu yaikulu Yohane Jere ya boma la Mzimba inapempha boma kunena kuti lithetse kusavana kwake pa nkhani zokhudza ndalama ndi aphunzitsi, ponena kuti kunyanyira ntchito kumasokoneza maphunziro a ana omwe ndi osalakwa. Kunali breakdown ya education malinga ndi COVID for about 3 months. After 3 months kuti ana ayambe school, aziphunzitsi analiso pa strike for another 3 weeks. Koma anzathu akuma private ana awa maphunzira. Ndiye tikuona kunena kuti ife ana athu ndi amene akumavutika, ndi amene akuchita safa. Ndi ana athu omwewa amene mawa titazafune kuti akhale madokta, kuti akhale ma MP, kuti akhale mafumu. Pomwe nduna amayendera sukuluzi zinadziwika kunena kuti vuto la kuchepa kwa midadada komanso madesiki ndi nyumba za aphunzitsi akukhalabe mavuto aakulu mu sukulu zambiri. Komano Chilima analonjeza kunena kuti mu sukulu zambiri m'dziko muno posachedwapa alandira madesiki pofuna kuchepetsa mavuto a ana omwe amakhala pasi. Unduna wa zaumoyo wapempha makhonsolo onse ndogwira ntchito zaumoyo kuti awonjezere nthawi imene akumagwira ntchito yopereka katemera wa COVID-19 kwa nzika za dziko lino. Undunawo wati malo onse kumene anthu akulandira katemerayo akhale otsekula pa nyengo ya Pasaka ino. Mlembi mkulu mu undunawo Dr. Charles Mansambo wati unduna wake wakhazikitsa ndondomekozi ndi cholinga chakuti anthu ambiri alandire katemera wa COVID-19 mwachangu kuopa kuti angawonongeke. Geogratius Mmana walemba ripoti ili imene akuwerenga ndi Fali Panda.
Boma la Malawi lalandira katemera wa COVID-19 okwanira 512 doses ndipo katemera okwanira 170,000 ndiyemwe anthu alandira kufikira lero, ndipo ambiri mwa anthuwa ndi okhala m'mizinda ya dziko lino. Undunawo wati ndokhudzidwa kuti katemera imwe watsala ndi wambiri ndipo watha kuwonongeka. Chifukwa cha ichi amwansambo apempha mabwanamkubwa ndi akuluakulu ogwira ntchito ku moyo maboma onse kuti aonetsetse kuti malo onse akatemera akhale otsegula mnyengo ino ya Pasaka. Iwo apempha ogwira ntchito za umoyo omwe akupereka katemerayi kuti agwiritsenso ntchito loweruka ndi la Mulungu ndipo aonjezere maola ogwirira ntchito. Amwansambo ati undunawo ukuchita izi kuti uthe kufikira anthu ambiri. Undunawo wagwiritsa ntchito ndalama zokwana 1.5 biliyoni kwacha pa katemerayo. Ndalamazi ndi gawo la 17 biliyoni kwacha zomwe boma linapereka kuti ligwiritse ntchito yolimbana ndi COVID-19. Nduna ya zaumoyo Khumbize Kandodo Chiponda yemwenso ndi mmodzi wa pampando wa komiti yolimbana ndi matenda a COVID-19 yati boma lagwiritsa ntchito pafupifupi 1.5 biliyoni kwacha mwa ndalama zokwana 17 biliyoni kwacha zimene unduna wa zachuma unapereka pa nkhondo yolimbana ndi COVID-19. Rebecca Chimjeka walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Audrey Kapalamula. Mu mwezi wa Februwale chaka chino boma lidatulutsa ndalama zokwana 5 biliyoni kwacha ku unduna wa maphunziro kufuna kuthandizira pa ntchito yothana ndi matenda a COVID-19. Izi zikutanthauza kuti pakadali pano boma lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 6.5 biliyoni kwacha mwa ndalama zokwana 17 biliyoni kwacha zomwe adayika padera pa ntchitoyi. Pakadali pano boma sidapereke poyera malipoti amene ndalama zokwana 6.2 biliyoni kwacha zidagwirira ntchito chaka chatha pa nkhani yokhudza ntchito zosiyanasiyana za matenda a COVID-19. Kalondolondo wa ndalama zokwana 6.2 biliyoni kwacha akuchitika pakadali pano m'makhonsolo mdziko muno malingana ndi bungwe la National Audit Office. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition lati boma likuyenera kulondoloza ndalamazi mwa msankha. Pakadali pano boma la German lathandiza dziko la Malawi ndi ndalama zokwana 20 biliyoni kwacha pa ntchito yothana ndi matenda a COVID-19. Bungwe la Malawi Network of Older Persons Organization Manepo lapempha aphungu a nyumba ya malamulo kuti akayikire kumbuyo lamulo loteteza anthu okalamba likafika ku nyumbayi. Mabungwe wati anthu achikulira kupitirira kukumana ndi nkhanza ngakhale boma komanso mabungwe akuyesetsa kuteteza ufulu wawo. Sam Kalimira ali mu mzinda wa Madzulo ndipo wabwera ndi zambiri. Mkulu wa Manepo mdziko muno a Andrew Kavala anati ngati aphungu angagwirizane ndi lamulo lokhudza anthu achikulire zikhala zophweka mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kudzasayinira lamuloli ponena kuti alekane ndi chidwi chofuna kuteteza maufulu a anthu achikulire. Mainganda Kavala lamuloli lomwe pakadali pano akulizukuta ndi a Malawi Law Commission mwazina likuona mmene anthu achikulire angatetezedwere komanso ya ndalama yomwe angamalandire pa mwezi mmoyo wawo wonse. Iwo anayankhula izi pa mkumano wa anthu omwe ali achikulire mu mzinda wa Mzuzu. Ya anthu achikulire Older Persons Bill imene ipite ku nyumba ya malamulo kompano ku Parliament. Tikufuna kuti aphungu athu akayivomereze bilu imeneyi kuti tikhale ndi malamulo amphamvu oteteza miyoyo ya anthu achikulire kuno ku Malawi. Mmodzi mwa anthu omwe anali nawo ku mkumanowu Avulakata Msiska omwe ndi azaka 67 anadandaula kunena kuti dziko lilibe chidwi chowateteza ku nkhanza zosiyanasiyana zomwe anthu achikulire akukumana nazo. Nthawi zonse amati munthu kakhala wamkulu ndi ufite ndi nthawi zambiri akalamba akupeza mavuto amene kumuzi amatiwotchera zinyumba kuti amakhala afite. Boma la Malawi mogwirizana ndi bungwe la Manepo lidachita kafukufuku ndipo linapeza kunena kuti 24% ya anthu achikulire anakakamizidwapo ndi kunenedwa kuti ndi amfiti. Ripoti ili limonetsanso kunena kuti 11% ya anthu achikulire mdziko muno analandidwa katundu wawo kamba kuti ndi achikulire. Bungwe la Manepo likugwiritsa ntchito ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha mu zaka zinayi kuchokera ku Commonwealth Foundation ndipo likuwunikira mmene anthu achikulire angakhala otetezedwa komanso osaphwanyidwa maufulu.
mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno ku kanema wa Times TTV. Tibweranso zikangotha izi.